Espíritu Santo, llena los corazones de tus fieles y enciende en ellos el fuego de tu amor. Envía tu Espíritu Creador y renueva la faz de la tierra. Oremos, oh Dios, que has iluminado los corazones de tus fieles con la luz del Espíritu Santo. Haznos dóciles a sus inspiraciones para gustar siempre el bien y gozar de su consuelo por Cristo nuestro Señor. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre. Cristo Rey nuestro, Reina de los apóstoles, ruega por nosotros. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Bienvenidos. Ahora sí, para terminar un poco el uso, ¿te acuerdas que estábamos hablando del uso de algunos términos? Empezamos con el relativismo y esta frase, ¿no? De no hay absolutos, ¿no? Luego pasamos por esta frase famosa, ¿no? De los luteranos, de Lutero mismo dicen, ¿no? De que él dice solo escritura, ¿no? Entonces, es decir, solo es verdad lo que está en la escritura. ¿Okay? Pero haciendo la misma dinámica que hicimos, por ejemplo, con no hay absolutos, con el relativismo, no hay absolutos. ¿Cómo se vence eso? Se lanza la pregunta sobre sí misma. Se pregunta la frase, la misma frase la usas con la frase misma. Y si se soporta bien, entonces ya no es relativismo. Si se destruye, pues entonces se nota que es relativismo, ¿no? Entonces no hay absolutos, pues esa frase pretende ser un absoluto, entonces cae. La otra ¿cuál fue? Solo es verdad lo que se puede comprobar empíricamente, o sea, con el uso de los sentidos y percepción y tal. Solo es verdad lo que se puede comprobar así. Esta frase se puede comprobar con los sentidos y con la percepción y todo eso. ¿Esta frase se comprueba así? No, porque no tiene nada comprobable así con los sentidos. Entonces, aplicándose a sí misma, solo es verdad lo que se puede comprobar empíricamente. Eso no se puede comprobar empíricamente. Cae. X no funcionan por regla de ella misma, ¿no? Y entonces es lo mismo con la sola escritura, ¿no? Solo es verdad solo es verdad lo que está en la escritura. Pues esa frase está en la escritura. No. Bueno, de hecho, búsquele, a lo mejor sí lo encuentras. Yo llevo tiempo tratando de buscarlo y todavía no lo encuentro. Y sin embargo, sí, ¿te acuerdas? Sí vimos que sí encontramos lo contrario. Aunque sea al final del capítulo, de los dos últimos capítulos de San Juan. Capítulo 20 y capítulo 21, encontramos que dice Jesús hizo otras muchas cosas que no están escritas. Entonces hay muchas cosas que son verdades que no están escritas, dicho por la misma escritura. Entonces no solo lo que está en la escritura es verdad. Hay otras cosas que no están en la escritura que sí son verdad. Entonces también esa frase cae, ¿no? Y la idea sería tratar, en la medida que uno pueda, tratar de lograr hacer este tipo de aplicación. Siempre que oigas algo que como que choca con lo que parece verdad y cosas así, pues tratemos de hacer lo mismo, ¿no? Y por ejemplo, digo un poco sobre un tema que yo voy a hacer un poco peligroso, penoso, pero este mismo tema, ¿no? Que sí lo tenemos que hablar los temas, tenemos que aclararnos para las cosas. Otra cosa es, bueno, en este sentido, ¿no? ¿Se acuerda de los que tienen problemáticas sobre su género y cosas así, ¿no? Es que cómo se muestra mi cuerpo, y creció así según mis cromosomas, etcétera, etcétera, excepto cuando hay enfermedad, el doc nos podría explicar más de estas cosas, pero son enfermedades. Cuando es así, nada más así, mi cuerpo, cómo se muestra mi cuerpo, si eso no establece
o no puede darme indicarme lo que soy, mi identidad, cambiarlo, no cambia mi identidad. Porque si esto no es mi identidad, aunque lo cambie, no cambia mi identidad. Ahora, pero nosotros insistimos en que sí establece mi identidad y por lo tanto no debo cambiarla, porque si lo voy dañando, estoy dañando mi identidad. Otra cosa es el sufrimiento que esas personas pueden tener. Yo no pretendo ni de entender lo que eso significa y lo doloroso que ha de ser. O sea, no me imagino odiarme a mí mismo así, no me lo imagino. Entonces, ese sufrimiento ni pretendo entenderlo siquiera. Pero por eso esto no implica necesariamente entonces que están bien. Más bien al revés. Lo más normal es que si yo no acepto, no logro identificarme con lo que se ve que soy, pues tendría yo algún problema. Y más que nada necesita nuestra compasión y nuestro apoyo y nuestra ayuda para efectivamente superar esa situación personal. No apoyarles en un error, ¿no?, que pudieran realizar, ¿no?, a raíz de eso, ¿no? Y los que hayan hecho transición y todo esto, pues sí, bueno, quizás no todos, obviamente, hay de todo para todos, pero sí hay un montón de arrepentidos en eso y sí no ha disminuido el porcentaje de suicidios a causa de haberse operado. No se disminuyó. De todos modos, hay un semejante índice de suicidios, ¿no? Entonces, no hemos solucionado nada, literal. O sea, por números, no hay nada solucionado haciendo eso. ¿Okay? La otra, al contrario, y hay que decirlo porque son estadísticas reales. En cambio, cuando uno no les hace caso, no les permite de chiquitos hacer esto y no, tranquilos, que no sé qué, etc., 80% terminan siendo, esos son los datos, terminan siendo gay. O sea, se superan el problema, etcétera, y terminan homosexual. Nada más. No terminan odiándose así de ese nivel de dificultad. 80%, eso es un porcentaje importante. O sea, si no fuesen datos fuertes, pues si habría como que 30 sí, 40 no, pues entonces ya está más difícil, pero 80 sí hay una fuerte tendencia para ¿no?, ayudarles a superar la situación, ¿no? ¿Okay? También, por lo tanto, bueno, no sé, ya mencioné eso. Nada más era para mencionar las diferentes formas en que usamos los términos, ¿no? El sexo y género, ¿no? O sea, sexo, la palabra sexo, nosotros lo usamos de muchas maneras hoy en día. Entonces, habría que tratar, si lo vamos a usar, nada más entender de qué estamos hablando. Cuando uno, tipo, en una discusión o una cosa así, ¿cuáles de estas cosas está hablando? Está hablando del acto conyugal, que sería, digamos, lo más propio, ¿no? Está hablando de cromosomas, está hablando de rasgos de carácter, está hablando de comportamientos, y esas son las diferentes realidades a las que usamos este nombre, ¿no? Ese nombre, ese vocablo, ¿no? Entonces, ¿por qué? Porque a veces también las discusiones, a lo mejor podríamos estar hablando de lo mismo, pero discutiendo por nada más el diferente uso de un mismo término. Y esto sucede un montón de veces en cosas sobre todo cuando estamos hablando de apologética, en que se habla de razonamientos de las cosas. No por nada los filósofos sugieren siempre distinguir al inicio, ¿no? De hecho, ¿cuál es la respuesta más frecuente de un filósofo? Depende, ¿eh? Esa es la respuesta, ¿no? Entonces, si llueve los jueves, depende. Oye, ¿realmente existe Dios que no sé? Pues depende. Continuamente están diciendo eso. ¿Y por qué? Porque es propio de la filosofía tratar de distinguir, ¿no?
hacer distinción entre si estamos hablando de esto, sería esto. Si estamos hablando de aquello, sería otro. Y así. ¿Alguna pregunta? ¿No? Bueno, ok. Sí. Sí. El contexto, sí. Sí, lo que pasa es que en un contexto que se está discutiendo sobre un término, habría que nada más tratar de entender a qué se refieren ellos con el término para saber si es corresponde a lo que yo estoy pensando sobre este mismo término, ¿no? Sí, ¿cómo? Ajá, ajá. Sí, no hay forma. Sí, entonces la pregunta era, ¿cómo se puede comunicar con un extraterrestre que yo soy un ser humano, si él viene, etcétera, si no hay forma de conceptualizar juntos el mismo término? Sí, sí, efectivamente, es como tratar de hablar de cosas abstractas también con mi mascota. O sea, ¿cómo le explicas? ¿No? Esa es la justicia. Justicia, como que... O sea, no, yo quiero esto ¿no? Y entonces, y si están los dos platos y este es plato de Ralph y este es plato de Rory, no sé qué, entonces pues, y si puede, come el de él y come el de Rory también. O sea, el mascota, justicia, ¿cuál? Es comida, vámonos. Entonces, sí, la esencia. Ujú. Sí, exacto. Y de hecho ya se me adelantaste, exacto, justo en lo que vamos a tratar de ver ahorita. Bien, exacto, estoy de acuerdo. Y incluso queremos tratar de expresar qué significa eso. Hoy si logramos realizar hasta tanto, ¿no? Entonces, ya vimos un poco estas expresiones. Desde luego, no hemos terminado el tema, pero estamos tratando nada más de expresar qué podría estar sucediendo. Pero incluso entonces, literal, trans no existe, porque no logran hacer el cambio. Para poder hacer el cambio, tendrías que cambiar hasta los cromosomas. Y eso está en cada célula. Ahora, otra cosa es que quieren parecer eso que quieren ser. Ok, amén. Pero el único trans que yo sepa que funciona es la transubstanciación de la Eucaristía. Que yo sepa es el único trans que sí funciona. ¿Por qué? Porque es una sustancia pan, se pronuncia las palabras de la consagración y ya no es pan. Parece pan, pero ya no es pan y vino, es cuerpo y sangre, alma y divinidad de nuestro Señor Jesucristo, bajo las especies de pan. Parece pan, pero ya no es pan. Es una transsubstancia, cambia la sustancia a otra cosa. Antes era pan y vino, ahora es cuerpo y sangre, alma, y divinidad de nuestro Señor Jesucristo. Entonces, eh, las otras cosas, pues obviamente entonces tenemos que tratar de ayudar a todos nosotros a poderlo vivir mejor y ayudar a estas personas a pasar esa dificultad y lograr sobrellevarlo y lograr aceptarse a sí mismos. Y no es conócete, acéptate, supérate. Ya desde antiguo, conócete, acéptate y supérate. Y eso nosotros igual. Todos tenemos que lograr hacer eso. ¿Quién soy? ¿Cómo soy? Etcétera. Acéptome. Digo, no en el sentido de que lo que sea, yo soy así. No, no, no. Por eso supérate también. Pero es primero conócete, saber cómo soy, etcétera, con mis defectos y mis talentos, etcétera. Y luego aceptarme como soy, porque yo soy así y de ahí estoy trabajando, ¿no? Este es el nivel donde estoy y eso es de donde vengo y todo esto.
y luego tratar de superarte, es decir, ser más como debo de ser. Y eso todos nosotros, y eso se llama ascética en la vida católica también. Bueno, y no solo católica, los budistas también tienen ascética. Y la idea es irse transformando en el ideal, lograr ser lo que quiero y debo ser, lo que debo ser, superándome en donde yo estoy hoy. Entonces sí, son conceptos que, pues ojalá espiritualmente también nos pueden ayudar. La siguiente reflexión sería entonces sobre el mismo ser y por lo tanto, para establecer de qué estamos hablando. Estaríamos hablando entonces de ente. Ahora, como ustedes y yo sabemos, todas estas palabras que están en el participio presente, ¿no? Presente, presidente, ¿no? Todas estas palabras que terminan en ente, pues obviamente están estableciendo algo en actual, ¿ok? En acto. En filosofía hablamos de las cosas no en pasivo y no en posible, sino en acto. Una cosa es pasivo, bueno, incluso pasivo es algún tipo de acto, nada más de recepción. Es una de las categorías, ¿no? De pasión, recibir, ¿no? Pero de todos modos, el ente mismo es la sustancia, la cosa, en actual, ente. ¿Okay? Todo lo que existe es un ente. Y al existir, ya se establece como ente. ¿Y qué es lo que es un ente? Un ente es un existente a su propio nivel del ser. ¿Se acuerdan la definición de Dios que pusimos? El ser mismo subsistente. Él es el ser. Él es su ser. Él es uno. Él es, no, porque no es que tiene, no, Él es. Y todo lo que Él es y ha sido y siempre será, y infinito, etc. Todos estos atributos, etcétera, es parte de lo que Él es, porque no es nada más que lo que tiene, no, Él es su ser, su esencia. ¿Ok? Entonces, Él es el ser mismo subsistente. ¿Ok? Y todo cuanto aparte de Él tuviera existencia, es porque participa del ser de Él a un cierto nivel, más o menos nivel del ser, según esa palabra que usaste, según su esencia, pero ahí vamos, poco a poco. Okay. Entonces, yo estoy a mi nivel este ente que estoy yo aquí como existente en un nivel, el nivel mío del ser que es Él. Es a cuánto participo de ese ser que es Él. Entonces, todo cuanto es, participa de Él. Entonces, literal, no es que Dios creó de la nada, Dios sacó de sí mismo, por así decir. No de su esencia, sino de su ser. Perdón. Ok. Es que Connie Méndez con su metafísica esotérica, que no es metafísica trascendental filosófica, sino es como religiosidad, es una metafísica de una religiosidad esotérica. Ella menciona que todas las cosas, todos nosotros somos, no es que seamos Dios, como una gota del océano, del agua del océano, no es el océano. Pero una gota del agua del océano tiene en su nivel infinitesimal todo lo que es el océano, la infinidad del océano. Y uno dice, ok, what? Se equivoca, tiene razón en cuanto, por así decir, como la gota del agua del océano es parte del océano, o sea, participa del océano, sí. Lo que pasa es que se pasan, o se exageran, o se equivocan
al tener que decir, usando el ejemplo, al tener que decir que son la misma esencia del océano. Eso es donde estamos equivocados, porque nosotros no somos Dios en esencia, aunque participamos de Dios en cuanto a nuestro ser. Nuestra existencia es participar de su ser, no de su esencia. Espero que me estoy explicando. O sea, si tuviéramos la esencia de Dios, seríamos Dios. Porque la esencia es la naturaleza en orden a la operación. ¿Cómo me explico? Es la naturaleza en orden a la acción, a la operación, operación. ¿Okay? Entonces, no sé si estoy cavando un hoyo más grande a cada rato, pero bueno, espero poco a poco poderme explicar. Entonces, es que literal, eso es lo que se estudia en la metafísica, como seminaristas y filósofos. Es uno de los primeros cursos y realmente te rompes la cabeza sobre 3 páginas en todo un semestre. Entonces, dice, y todavía no lo entiendo, ¿no? No sé. Entonces, yo tengo mi ser, este ente, es ente porque existe. El ente es un existente. Perdón la redundancia. Porque existente, ¿eh? Soy un ente con existencia, pero esa existencia es gracias a participar del ser de Dios. Si no, no podría ser yo. No tendría ser, porque el que es el ser es Dios, el ser mismo subsistente. Entonces, todo cuanto es, participa de él. Y no podría existir sin participar de él en cuanto a su existencia, su ser. Entonces, todo ente tiene una pedacito, no es pedacito de Dios, porque entonces otra vez sería esencia de Dios y no es, pero sí existencia de Dios, una participación de Dios. ¿Okay? De su ser, pues. Ok. Siguiente concepto junto a esto es la naturaleza, entonces. Ahora, atentos, ¿no? Naturaleza, en general pensamos naturaleza. Ah, sí, el bosque, el agua, el océano, las criaturas, ¿no? Ok, eso es la naturaleza, digamos, física de las cosas del cosmos no humanos, ¿no? No civilización, sino naturaleza, ok. Pero en filosofía, cuando se habla de naturaleza, se habla del tipo de existencia, tipos de entes por agrupación, como diríamos los géneros y las especies, eso es naturaleza. Okay, la naturaleza de las cosas es el tipo de cosa que es de los entes. Hay diferentes tipos de entes. Eso es la naturaleza del existente. Naturaleza del existente es el tipo de ente que es. ¿Ok? No sé si eso ayudó. Okay. Y por lo tanto es el nivel de la participación en el ser de un ente que entonces establece su esencia. Como diríamos, los cromosomas establece el género. ¿Los cromosomas son el género? No. Pero según los cromosomas es el género. ¿No? XX, XY. Entonces, o XX, entonces, ajá, o XY, ajá, pero son diferentes según la esencia, eso es la esencia saliendo de la naturaleza que serían los cromosomas. Los cromosomas serían la naturaleza y como son esa naturaleza, se establece su esencia. Por lo tanto, por ejemplo, el hombre es el que presenta la esperma y la mujer es la que presenta el óvulo para la reproducción. En la reproducción humana, mamífera.
La reproducción de los otros seres tienen otras formas, ¿no? Los esporos y todas estas cosas, las plantas y todo eso, ¿no? Pero de todos modos es el mismo, también tienen su dinámica de cromosomas y así que establecen la biología de estas cosas. Y es decir, su naturaleza. Ahora, yo estoy tratando de explicarlo utilizando el género. A lo mejor eso lo complica más, esperemos que no. Es una forma de tratar de ayudarnos a concretar lo que podría ser naturaleza y la esencia. Y por lo tanto, la naturaleza es lo que hace que esta cosa tuviera su esencia y pudiera actuar como es. La esencia es que puede actuar como es y la naturaleza es la razón por la cual puede llegar a tener esto, actuar como eso. ¿Ok? La esencia, por lo tanto, es la naturaleza de algo en orden a su operación, a su actuar. Entonces, por eso, otra vez, si puedo usar el ejemplo, ¿no? Por tener cromosomas XY, son la naturaleza, establece la esencia del macho, del varón, y cuyo operación es fecundar a la hembra, al femenino. ¿Ok? Naturaleza, los cromosomas, que hacen que la esencia masculino o femenino, que hace que su acción a la hora de reproducir. ¿Ok? Espero que eso ayuda, ¿no? Esperemos, ¿no? Entonces, la naturaleza de algo es el nivel del ser que participa. La esencia es esa naturaleza en orden a las cosas que puede realizar, sus actividades, y así, ¿no? Y la operación es la realización de la esencia. Realizo mi esencia. Por ejemplo, ser racional me da la naturaleza del humano es animal racional. Esa es la naturaleza. Su esencia es la razonabilidad, capaz de razonar. Que la operación es, pues, acciones y realizaciones abstractas, pensamiento, poesía, amor, justicia, establecer ciudades y civilizaciones y leer y risibilidad y así. Ok, ¿eso ayuda un poquito más? Ok. Lo que pasa es que nuestro tipo de inteligencia es racional. Los ángeles no. Los ángeles son intuitivos. Y Dios no. Dios es creativo. Entonces, cuando decimos racional, estamos diciendo un tipo de inteligencia a nuestro nivel. El que es más, el que puede más, puede menos. El ángel también puede razonar. ¿Por qué? Porque es más que razonable. Ellos son intuitivos, más allá de lo razonable. Y Dios mismo también. Dios también es razonable, pero intuitivo y creativo. Mucho, o sea, otros niveles. Si tengo 1,000 pesos, puedo dar 100 10 veces. Si tengo 100, no puedo nunca dar 1,000. Pero, ¿el ser humano qué? El ser humano es la razonabilidad. La esencia sería la razonabilidad. Es decir, es la naturaleza en orden a la operación. ¿Cuál es la operación del humano en cuanto a humano? Inteligencia y voluntad, razonabilidad. Ya esto es otro nivel de cosas. Ya me estás metiendo teología. No, lo que pasa es que ya usando otros, ok. Si queremos meter eso de imagen y semejanza de Dios, estamos diciendo que somos imagen y semejanza de Dios en cuanto tenemos inteligencia y voluntad.
¿Qué somos nosotros para que Dios se encarnara para redimirnos? Bueno, primero porque le pegó la gana, pero queriendo ejercernos la misericordia, tuvo que encarnarse, sí. ¿Por qué? Porque para podernos redimir del pecado, o sea, nivel de pecado, nivel de una ofensa, ¿qué tan ofensa es algo? ¿Qué determina su tamaño de ofensa? ¿El ofensor o el ofendido? Por ejemplo, y me doy por ejemplo, es el ofendido. ¿Y por qué? Me explico. Si yo a Víctorcito aquí, ¿no? le golpeo en la nariz, pues digo, no lo voy a hacer, pero pon tú que hiciera yo eso, está mal. Pero si él va con policía, etcétera, y dice, es que me pegó el padre, que no sé qué, tal, pues muy probablemente me van a creer más a mí que a él. No, yo no le pegué, es más, él no sé qué, yo no sé qué hizo. Ajá, entonces me van a creer más a mí que a él. Digo, no estoy diciendo está bien, estoy nada más ejemplificando. La ofensa hecha a él es una ofensa real, pero si yo hago lo mismo en el Palacio Nacional, a una que está sentado allí en sus mañaneras, etcétera, y yo hago lo mismo, si sobrevivo, pasaré un buen tiempo en la cárcel. ¿Por qué la diferencia? Hice exactamente lo mismo a dos seres humanos. Lo que pasa es que una está establecida en dignidad y el otro no. Entonces, el tamaño de la ofensa está según el ofendido, no el ofensor. Mismo ofensor, dos ofendidos diferentes, dos resultados diferentes. Por lo tanto, la ofensa del pecado es una ofensa hecha contra Dios. ¿Qué tamaño es eso? ¿No? En 8, ¿cómo es el 8? Infinito, ¿no? Es el 8 acostado, el tamaño infinito. Es decir, ahora, ¿quién puede lograr pagar infinito? ¿Un ser humano? No, tendría que haber sido Dios quien pagara el precio. Pero al mismo tiempo, Dios, además de infinitamente misericordioso, Dios también es infinitamente justo. Y para servir a la justicia, para lograr hacer justicia, pues un hombre tendría que participar en esta redención. Si no es un hombre que participa, no es redención, es misericordia sin justicia. No se satisface la justicia, se satisface sí, la misericordia sí, pero la justicia no. Y entonces tendría que ser Dios quien lo paga, que eso llega al precio, que es infinito, y un hombre que participe para que sea la humanidad, que la justicia se sirva, porque la humanidad participó. Tenía que ser un Dios hombre. Esto de las esencias. O sea, el ser humano, ¿qué tiene el ser humano que haya hecho, o qué tributo tiene que Dios haya tomado la molestia Por eso. de eso? O sea, yo quiero que me digas, no, es que es más alto, más guapo, más feo, o sea, algo tenía, no sé qué sea. Bueno, lo que tenemos es una dignidad infinita. Y bueno, primero una misericordia infinita de Dios. No nos correspondía haber sido redimidos. No nos correspondía. Hubiera tomado la molestia con el ser humano, pudo haber hecho con el burro, con el animal, y no lo hizo. Sí, porque son seres vivos y demás, pero no tienen algo que el ser humano. Exacto. No tiene esa dignidad infinita. Es porque somos espíritu. ¿Cuánto tiempo dura un espíritu? La eternidad. Eso es una dignidad infinita. De hecho, hace año y medio salió un documento que se llama Dignitas Infinita. El ser humano tenemos una dignidad infinita. ¿Por qué? Porque Dios nos quiere a nosotros como fines en nosotros mismos, no como medios. Dios, somos dignos de amor, porque es un nivel de ser excelso, por abajo de los ángeles, justo abajito.
Porque tenemos espíritu, somos espíritu y cuerpo. La materia no sirve para nada. La materia viene y se va y es expenditure, o sea, ¿no? O sea, se gasta y pues, ya, ni modo, se expendió en energía y ya, se disipó, ya, ni modo. Pero espíritu, no, ya tiene otro valor. Por eso tiene un valor agregado. Por eso no es homicidio matar a un burro, pero sí es homicidio matar a un hombre, un ser humano, incluso un bebé en seno materno. Todo esto, porque es un ser humano. ¿Okay? Ahora, no estoy diciendo está bien andar quitando la vida a todos. No, tampoco. Deberíamos también conservar la ecología, etcétera, etcétera. Claro, obvio. ¿Por qué? Porque es parte de nuestra misión aquí en la Tierra como administradores de esta creación. ¿Y por qué nosotros somos eso? Porque somos la única parte de la creación visible que podemos utilizar nuestra inteligencia y voluntad. Nosotros sí podemos hacer una diferencia. Nosotros por eso debemos dominar y debemos dominar en bien, no hacia el mal. ¿Por qué torturar a un animal está tan horrible? Es algo tan terrible. ¿Por la dignidad del animal? No, por la dignidad mía. Es muy debajo de mi dignidad estar torturando a un animal. Es una ofensa contra mi dignidad. Y ni mucho menos hablar de esclavitudes y cosas así como históricamente todavía seguimos haciendo, trata de humanos, personas, cosas de como asesinatos. No puede ser. Con tanto avance, se supone, en derechos humanos y cosas así, y seguimos como cavernícolas. No puede ser. Cavernícolas con tecnología. Y ahora somos capaces de matar a millones en una sola tirada. Pues no debería de ser así. ¿Okay? Pero cabe distinguir que hay una diferencia, pues, entre el nivel del ser y esencia del ser humano y el nivel del ser y esencia de los animales o de las plantas o de los minerales y todo esto, o incluso el sol y el sistema solar, etc. Por eso se entiende que un ser humano vale más que todo eso. Y Dios, por eso le interesó Él, en su infinita misericordia, atendernos y salvarnos. Pero no cabe duda que es un misterio de su misericordia. Sí, pero por eso, pero Dios también, al hacernos a nosotros inteligentes y volitivos, Dios respetará también nuestra decisión. Y, o sea, uno no se condena sin quererse condenar. O sea, ahora, quererme condenar, el que quiere la causa, quiere el efecto. Es que esa es la cosa que también a veces se nos olvida. O sea, si yo me quiero emborrachar, todo lo que hice borracho, soy culpable, porque quise la causa fue estar borracho. Entonces, si la consecuencia de mis actos, etcétera, tienen consecuencias terribles, etcétera, incluso mi misma condenación, pues es porque yo decidí hacerlo. Okay. Dios que te salvó sin ti, Dios que te creyó sin ti, no te salvará sin ti. Porque tenemos que decidir si ser salvos. O sea, es Sí. a lo que voy. Sí. Bueno, es como Los Ángeles. Porque Dios lo va a respetar, como los ángeles igual. Dios va a respetar nuestra decisión. ¿No quieres estar conmigo? Ok, no tienes que estar conmigo. No, tienes que estar conmigo a toda costa. No quieres estar. Ok, con todo el dolor en mi corazón, te suelto. O sea, adelante, vive tu vida. ¿Cuál fue esa ofensa tan grave? ¿La desobediencia o la soberbia? Sería la desobediencia por soberbia. Si me permites. Según yo sería eso, ¿no? O sea, desobedecer a Dios, pero obviamente por soberbia. Más bien lo que le propició fue la soberbia inicialmente para desobedecer. Sí. Sí. Primero va la soberbia, después la desobediencia, creo yo.
Sí, o la razón por la porque cual soy soberbio. desobedecí, la razón por la cual desobedecí era por mi soberbia. Sí, la causa fue, porque acuérdate, sí, ajá, y esto nos ayuda a entender entonces, bueno, de paso, que los pecados capitales en sí mismas no es que sean pecados, son pecados porque causan pecados. La soberbia causa desobediencia, por eso es pecado, pero el pecado que se cometió fue la desobediencia. Y la razón por la cual lo hice fue soberbia. Igual, imagínense el demonio mismo, ¿no? Tan soberbio que se enfrenta a Dios mismo. Inexplicable. Para mi razón no llego a eso, pero la soberbia es así, es ciega tanto que hasta la criatura se creó a nivel del creador. Así fue. Entonces, por eso, atentos con la soberbia. ¿Sí? Nos puede perder totalmente y ni siquiera sin darme cuenta. Ni siquiera me voy a dar cuenta. Porque un soberbio no se piensa humilde. Pero ningún humilde diría, mire, qué humilde soy. Un verdadero humilde no diría eso. Mire, yo soy muy humilde. Eso es un soberbio. Jactándose de humilde, ¿no? Es bien curioso esas cosas. Pero bien, bueno, espero que eso ayude un poquito. ¿Por qué? Porque entonces a la hora nosotros de estar hablando de las cosas y todo, puede ser que nos ayude lograr distinguir que, esta persona está hablando ahorita de la esencia de algo, no de la naturaleza. De la naturaleza es el nivel del ser que luego se puede identificar con la esencia porque se ve cómo se actúa. Entonces, la esencia de la cosa depende de cómo es su naturaleza. ¿Sí? La naturaleza, porque la esencia es la naturaleza misma en orden a la operación. Entonces, a veces las personas, por ejemplo, en esto de la distinción que, bueno, si me permiten otra vez, ¿no? Esto de los cromosomas y todo esto, pues bueno, para mí es un ejemplo muy claro, muy diáfano, lo veo totalmente distinto cada paso, y esto me ayuda, porque entonces si estoy nada más hablando de los cromosomas, etcétera, esa es la naturaleza. Pero el género mismo, lo que ellos llaman eso sería la sexualidad. Y el género sería la esencia, es decir, cómo esto influye hacia mi operación, mi operabilidad. Entonces sí sería la esencia. Bueno, no sé. Y entonces sí me ayuda mucho a hacer esa distinción. Entonces realmente, claro, son distintos, pero muy unidos, esencialmente unidos, necesariamente unidos. Porque la esencia es de esa naturaleza, pero hacia la operación. Entonces, la masculinidad, por decir, la masculinidad emana de los cromosomas y eso, del mismo, lo que estoy constituido, ¿no? Entonces, eso, o sea, emana de ahí y por lo tanto actúa, pero en una poliedra de maneras. ¿Sí? Por eso la operación es múltiple, pero siempre saliendo de esto. ¿No? Es que sí, que lleva a la operación, la operabilidad. Pero la esencia es la misma naturaleza, pero nada más hacia la operabilidad. Y por eso hablan de que es un constructo social. No, está íntimamente ligado a la naturaleza de las cosas. Pero como es un caleidoscopio, o sea, hay muchos colores y hasta mezclas. Hay niñas, hay mujeres muy varoniles, muy enérgicos, muy así, y hay hombres muy más tiernos y etcétera, pero no dejen de ser lo que son, nada más que se muestran de una forma diferente, pero eso no establece que es otro género, o sea, no hay que confundir, o sea, por el caleidoscopio de la actuación de la esencia, podríamos quizás hasta confundir de qué naturaleza viene. Eso es lo que están haciendo.
¿De qué naturaleza viene? Porque si está muy tierno, es porque a fuerzas tiene que ser mujer. No. No, es que está muy enérgico y muy brusco, etcétera. Entonces, obviamente es un varón. No, nada más es una mujer, pero con muchos rasgos y mucha operabilidad, etcétera, de forma tosca y fuerte y así. Y no hay problema. No debería haber problema. No debería de haber problema. No, las mujeres solo pueden hacer eso. Eso se llama racismo. Bueno, es un tipo de racismo, ¿no? Y no, debería de poderse. ¿A poco no hubo un Cleopatra dominando todo el este, el sureste? Bueno, Oriente Medio hacia el sur, a toda esta parte de África, etcétera. Dominante. ¿Qué mujer habrá sido eso? Qué tremendamente varonil, diríamos, ¿no? Pero no varonil por la naturaleza, sino por la forma en que actuaba su esencia. Ella tendía más hacia esas otras cosas, ¿no? Entonces, por eso tenía la energía suficiente así para guiar pueblos enteros. Tremendo, ¿no? Que normalmente un hombre, pues, pero no tiene que ser nada más. Pregunte eso a la presidente. Ella está guiando todo un país. Digo, más o menos, pero bueno, sí. La sustancia es anterior a eso. Todo cuanto tiene naturaleza, todo cuanto es un ente, es una sustancia. Todo cuanto existe, es una sustancia. Que tiene una diferente naturaleza según su género y especie. Que tiene una esencia que sale de esto para la diferente operabilidad que tuviera. Antes de la naturaleza está. O más bien, sí, pero lo que pasa es que la sustancia y la naturaleza vienen al mismo tiempo. O sea, al comenzar a existir, existe en un nivel de participación del ser. Y ese nivel no hay sustancia sin una naturaleza. Cada sustancia tiene su naturaleza. ¿Okay? Y cuando estamos tratando de ver cómo es esa naturaleza, pues vemos la esencia. ¿Por qué? Eso nos ayuda a ver cómo es esa naturaleza porque vemos cómo actúa. ¿Ok? No sé si eso ayuda. Muy buena pregunta. Sí. ¿Pero? Ahí vamos, ya algo de luz hay ahora, ya hemos cruzado parte del túnel. No, ok, pero entonces muy interesante cómo entonces las diferentes cosas las podemos ir identificando y de hecho entonces se ha establecido el árbol de los seres y todo eso y también los científicos su árbol de hasta ellos, según ellos, ¿no? La evolución de las cosas, de esto viene así, están tratando es una forma también de identificar las diferentes naturalezas que hay, pero siempre es una sustancia con esta forma, a ese nivel, a este o aquello nivel del ser. Entonces, obviamente, de perfección. Y arriba en los niveles de ser es el ser humano. Y entonces tendríamos los minerales, átomos y moléculas, etcétera, minerales. Luego tendríamos las plantas, ya con vida. ¿Okay? Y vamos a explicar eso de vida y todo eso viene después. Vida. Luego, a partir de vida, pues también otro nivel de vida son los animales, que ya no están plantadas, sino ya son más sencientes y percepción y cosas así, y su movilidad y todo esto, ¿no? Y luego, entre los animales, pues está al pináculo de los animales, ya con un espíritu metido, o sea, con inteligencia y voluntad, sería el ser humano. Y luego uno diría, pues entonces ya luego saltamos a Dios, que es puro espíritu. Sí, pero como que en esta escala, como que hay un hueco, ¿no? Es decir, tenemos materia y materia espíritu. Y luego puro espíritu nada más. Pero creador,
no habría falta, no hay un escalón que nos falta, es decir, puro espíritu creado, los ángeles. Bien. Y así descubrimos que efectivamente hay todo un mundo espiritual creado por Dios, lo visible y lo invisible. Ese es el mundo invisible. ¿Y cuánto hay en el invisible? Con decir, si creemos en lo que dijo Jesús, cada uno tenemos un ángel de la guarda. Pero cada uno de todos los que siempre que haya habido y todos los que va a haber, hemos tenido y tenemos o tendremos un ángel de la guarda. Más todos los ángeles que sirven a Dios, que son miríadas de miríadas. Sí, el reciclaje de los ángeles de la guarda. Pues sí, entenderíamos que no, porque cuando Jesús dijo, yo os aseguro que cuando habla de los niños, ¿no? Y dice, cuidado con él, no escandalizar a ninguno de ellos, porque yo os aseguro, sus ángeles están viendo el rostro de mi Padre en el cielo, significando que cada uno tenemos el nuestro. Sus ángeles, no dice el ángel que le tocó, no, dice sus ángeles, es decir, la pertenencia viene desde al revés. No que el ángel me tiene a mí, sino yo tengo al ángel. Entonces, cada quien tiene un ángel. Eso es lo que siento. Falleció, ya tendrían, digamos que ya se dedican a servir a Dios. Sí, con él. Bueno, si no llegó, pues sí tienen otras chambas. Bueno, si llegó, pues bien estar allá, y si no llegó, pues ya. Esperemos que lleguen, ¿no? Sí, no, de esa parte sí se entendería. Como estuvieron por los siglos antes que nacimos, ¿no? La dignidad que tenemos Como seres humanos. Que somos como que la obra predilecta de Dios cuando crea al hombre. Sí. También hay mucha confusión porque, pues con eso de que ahora ya también quieren enterrar a los animales, quieren, o sea, darles sepultura como si fuera un humano. Pero también la bendición de animales que la de San Francisco de Asís, es el día que se bendicen animales, pero eso nunca lo he entendido. Lo que pasa es que, bueno, la dignidad, la interrelación nuestra con los animales y todo esto es porque nos humaniza más. Un chavito que entiende de animales y mueve entre los animales, etc., es una persona mucho más respetuosa, incluso entre los humanos. ¿Cuánto nos educa estando con las plantas igual? O sea, una persona atenta incluso a los animales y plantas es una persona mucho más atenta a todo el resto. Ahora, pero obviamente de todos modos, eso pertenece a nuestra dignidad, no de ellos. No tienen mayor dignidad, no tienen. Son seres, criaturas de Dios, criaturas materiales y están en la materia, pero es justo y bueno y digno nuestro saber vivir, convivir y cuidar la creación. Entonces sí, y por eso la bendición, es cualquier cosa del ser humano y bendecir un carro, cualquier cosa que vivimos y es parte de nuestra vivencia, sí lo podemos invocar la presencia de Dios sobre eso, una bendición para nuestras cosas y todo eso, ¿no? Porque es parte de nuestro aprecio de las cosas, ¿no? Y yo he visto personas que piden la bendición, etcétera, también igual. Son personas que cuidan más las cosas, son más, ¿no? Y una persona, o por lo menos, quieren preservarse de peligros y cosas así. A veces es eso nada más también, ¿no? Pero de todos modos es algo más digno, ¿no? De nosotros. Por eso yo también bendecir los animales y todo eso, sí. ¿Sí? Ahora, obviamente, una bendición que yo le doy a un perrito o lo que sea, obviamente tengo conciencia de que no es un ser humano, por supuesto, ¿no? Sí. Okay. Sí. Y no es por su dignidad. Sí, igual. Sí, exacto.
Son cosas, pero sí corresponden a nuestra dignidad de administradores de este mundo, ¿no? Y de todo cuanto hacemos, ¿no? Sí, todas estas cosas emanan de nuestra dignidad. Y por eso el respeto inviolable que debemos a los derechos humanos y todo esto, ¿no? Sí, porque ahora que ya están hablando mucho últimamente de los derechos de los animales, y no tienen derechos porque no tienen deberes y no tienen por eso no tienen mayor dignidad. Pero, por ejemplo, la presidente tiene mayores derechos que nosotros porque le hemos encargado deberes en favor nuestro. Entonces ella tiene deberes para con nosotros, para con todo el pueblo. Y por lo tanto le tenemos que otorgar también derechos. Derechos de, por ejemplo, cerrar el aeropuerto si va a pasar ella, por ejemplo. ¿Por qué? Porque ella tiene mucho que hacer, entonces tenemos que respetar que pueda. Y permitir que pueda. Y exigir que haga. Pero bueno, esto es otra cosa, ¿no? Y entonces sí está establecida en una dignidad extra, mayor, sí. Sí, pero lo hemos hecho nosotros, pues. Ajá. De común acuerdo, se entiende, ¿no? Okay. Bien. Gracias. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Te damos gracias, Señor, por todos tus beneficios, a ti que vives y reinas por los siglos de los siglos. Cristo, Rey nuestro, Reina de los apóstoles, ruega por nosotros en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Buenas noches. Sí, qué